We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Kasulo nagbungkara sa Mount Asog. Truck nagbalagbag sa Tinampo, Canlabo, Camarines Norte. Bulos kan trapiko sa lugar, naggabat. Asin, magpapresko sa mapreskong tubig Kanyabu River sa Naga City. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Diyos, marahay na hapon mga kapuso, uninaan Balitang Bicolandia. Hatod miyan pinakadarakula asin pinakabagong mga bareta sa Kabicolan. Kami ang tropa nin katotohanan, mahatod nin mga baretang mayong pikikilingan, mayo nin pigpoprotehiran. Live, halik digdi sa GMA Complex sa Naga City, ako po si Kate Dolavieres. Kasulo na nagbungkara sa dakulang porsyon kan Mount Asog kasuudma. Fire out na, alagad mga otoridad sa lugar, dai nagpapakakampante nin huli sa mainit na kamugtakan kan panahon. Outdoor as in adventure activity sa Mount Asog, para mientras nakanselado huli kan insidente. Tutukan sa report ni Chris Novello. Dakulang porsyon kan Mount Asog sa Iriga City, Camarines Sur ang nadanyaran ka nagbungkaras na kasulo kasuod ma na naghaloy ng pirang oras. Mahihiling sa drone video na ini ang naghihibog na asuhali sa nasabing lugar. Sa saro pang video, mahihiling man na nagdalakop ng kalayo sa ibang parte kan bulod. Huli sa insidente, nagbilog man tulos ng Incident Management Team na kumpuesto kan BFP, CDRRMO, DNR as in barangay na nakapalibot sa nasabing bulod. May pirang mountaineers naman na nakasakat sa lugar para aramon kung gurano kahewas ang danyos na winalat kan kalayo. Mga kaaway po. So malubago ang mga pinagtanong duman na sulo. Ang primero is mag-conduct ng assessment para makapagplano kung anong gigibuhon. Second, mag-establish ng fire lane. That is why may mga mga barangay nagkaigaw mga volunteers kasi maglalaag ng fire lanes para itong fire ma-control ta sa sarosan ng area. Dahil na magduman sa porsyon na posibleng igwa mga residential houses. Sa ibungkan pagiging far out na kan kasulo dahil man gina rin nagpapakampante ang mga otoridad, naliwat na magbungkaras ang kalayo huli sa mainit na panahon. Sangon niya nagpapadagos pa ang assessment kan IMT nganing maaraman ang hewas asindanyos na pigwalat kan insidente. Mientras tanto huli sa nangyari, para mientras manapipapangalad ang outdoor as an adventure activities sa Mount Asog. Sa erosin sorsogon uminabot sa haros 20 hektara ng kaduduutan ang nasulo sa boundary kan barangay Gulang-Gulang asin Tinampo erosin sorsogon kan Biyernes Abril 19. Mayo man ang nadanyaran ang mga pananom sa lugar mantang napapadagos pa ang investigasyon kan BFP erosin para maaraman ang rason kan kasulo. Ngayong panahon po ngayon lalo na nararanasan po natin ang sobrang init. Doble ingat po tayo lalo na pag magluluto sa ating bahay. Pag nasa labas naman po, iwasan po natin yung pagtapon ng mga upos ng sigarilyo. Kay Banan si Jovel Obiso, Chris Novello, Balitang Bicolandia. Adjustment sa oras kan pagtrabaho sa luwas kan mga empleyado kan Naga City LGU, pigi-implementar na. Non-uniform day, pigahagad man kan mga estudyante sa senior high school kan sarong universidad sa Naga City, huli sa init kan panahon. Ini asin an iba pang intervensyon kan iba pang LGU sa mainit na panahon. Aramunta sa report ni Jessica Kalinog. Sa mga nakalihis na semana, aros day nagbababa sa 40 degrees Celsius ang heat index sa probinsya nin Camarines Sur. Mas mati naman ang arasahas kan panahon urog na tuyong udto. Ang lokal na gobyerno kan syudad nin Naga, nagpautob naman in adjustment sa working hours kan mga field personnel, nganing makalikay sa posibleng epekto kan mainit na panahon, mantang daing manapaparalisaan sa indang mga trabaho. Either early in the morning or late in the afternoon, nagkakagawa na lang po sinda ng pag-adjust to ensure na kompleto mang giraray itong 8 hours of work. Pero pinapalikay po na magruluwas during the time kang 10 a.m. to 3 p.m. na iyo po itong kasagsagan kang init. Pigahagad man kan Senior High School Student Council kan sarong universidad sa siyudad ni Naga, natugutan ang pirang aldaw kada semana na non-uniform day.
inita nganing mas maging komportable subuot ang mga estudyante mantang nag-aatindir nin in-person classes. Alagad pigahalat paman ang opisyal na memorandum asin guidelines na ibababa kan administrasyon kung tutugutan ini. Ang Albay Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council nagpaluwas naman in abiso na nagsususpender kan in-person classes sa gabos na level sa pribado asin pampublikong mga eskwelahan. Asin online classes sa kolehiyo ang pigre-rekomenda kan opisina. Ini-epektibo hasta sa day pasubuot pigahali ang PDRRMC APSIMO Advisory. Alas 12 nin udtong niya na aldaw kan maitala sa probinsya nin Katanduanes ang 45.5 degrees Celsius na heat index. Antes pa man iniiguanan nin pigpaluwas ang gobyerno probinsyal nin advisory na nagre-rekomenda kan pagsuspender kan face-to-face classes. Siring man na ibitaran mo na ang outdoor activities. Pigihiling kaya na ang presenteng temperatura pwedeng magkausa nin helang nakatakod kan mainit na panahon. Kaibanan si Gerald Gandia, Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia. Maabot sa 30 pasahero kan sarumpang pasaherong bus sa presentasyon Camarines Sur, maswerteng nakasalbar, makalihis mag-overshoot asin makabangga sa poste ning kuryente ang nilulunadang bihikulo. Naaksidenteng bus, nawaran subuot nin preno. Ani ba pang aksidente sa Tinampo aramunta sa pagtutok live ni Chris Novello. Chris? Kate, magkakasuhay na vehicular accidents ang naikurit kan mga otoridad kang nagtalikod na weekend. Maswerteng mayong nakulugan sa mga paserong lunad kan sarong bus makalis makabangga sa sarong poste sa Barangay Ayugaw Presentasyon Camarines Sur. Sigun sa kapulisan, nag-overshoot ang bus makalihis ining maoraning preno. Pasiring kutana sa Banuan ng Garchitorena ang bus, nagikan sa Metro Manila. Kasi po doon sa driver po, nagkaroon po ng na yung control sa preno, nawalan po ng preno. And then, instead na mabulusok mababa po, mas minabuti niya po na na lang doon sa may parang poste po ng Meral po, yung Kasoreco. Tulos ba na piglipat sa ibang bus ang maabot sa 30 mga pasahero? Gandanan sarong rider asin ang kaskaini makalis makabudal sa sarong dump truck sa Banuan ng Pili Camarines Sur maagahon kan Sabado, Abril 20. Sa pag-imbestiga kan Pili MPS na waran ng kontrol ang driver kan motorsiklo hasta sa makabudal sa dump truck na pasiring kota na sa Naga City. Napag-araman na nakainom ang mga biktima kan nangyari ang insidente. May compromise agreement na sila, nagkaayos na sila at kaya may apinabit of undertaking na rin yun, na-release na rin natin yung dump truck at saka yung motor. Haros labi 24 oras na naprakasar ang biyahe kan Darakulang Lunadan sa Maharlika Highway na sakop kan Labo asin Santa Elena Camarines Norte, makalis magtagilid ang sarong trailer truck na may kargang Darakulang tubo pagabot sa pakurbadang parte kan Tinampo. Nagdala pa ang sitwasyon kan magpirit na mag-agi ang sarong closed van sa lugar, alagad na hulog ang rueda kaini sa drainage. Magahon na kasabagong aga kan magbalik sa normal ang bulos kan Tinampo sa nasabing lugar. Kate, liwat man na nagpagiramdom ang mga otoridad sa mga motorista na bako lang ang minamanehong bihikulo ang itse kundi magin ang mismong sa diri nga ni makaibitar sa mga aksidente sa Tinampo. Kate? Diyos mabalos, Chris. Sarong reklamo dapit sa iligal na pagpapabakal ng counterfeit o imitasyon na mga produkto ang narisibikan CIDG Camarines Sur hali sa Sarong Tobacco Corporation sa nasyon. Sa ginibong beripikasyon kan kapulisan, enot nang nakabakal nin sigarilyo sa suspetsyado. Asin kan isumitir ini sa nagre-reklamong kumpanya, duman na patotoohan ang sa indang pigre-reklamo. Sunod na nagkundusir nin Bybust Operation sa Barangay Palestina, Pili Camarines Sur, kan Abril 19. Nakuha sa posisyon kan 44 anyos na suspetsyado ang kinakarkulong labi 2 milyones pesos na kantidad nin smuggled na sigarilyo. Para mientras na nakalaya ang sospek, makalihis na makapagpiyansa. Alagad na sa ngatanaman ininin kasong pagbayular sa Intellectual Property Code of the Philippines, Graphic Health Warnings Law as in Custom Modernization and Tariff Act o daipagbayad nin tamang buwis. Nalulugi ang gobyerno natin, hindi sila nakapagbigay ng tamang buwis. At the same time, yung product nila, hindi natin alam kung safe in public consumption. Hindi natin alam kung ano magiging side effects sa mga gumagamit. Iniya
ng GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Iniyang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Kabale ang Camarines Sur sa may pinakahalangkaw na heat index forecast nunya na aldaw base sa datos kan Pag-asa. But sa Bihon, labi ang init na namamatean ngunyan kan mga nasa probinsya. Katakod kayan, kumusta hunta ang sitwasyon ngunyan sa Kabikolan, asin ano daw ang posibleng darang epekto kan labing init kan panahon sa pakikipag-ulay ta live kay Ian Neil Nunez, ang OIC kan Pag-asa, Camarines Sur. Diyos, marhay na hapon po, Sir Ian. Magandang hapon din po at magandang hapon din po sa ating mga taga-subaybay. Sir Ian, may projection ang Pag-asa na ngayong araw ay mararamdaman ang 45 degrees Celsius na heat index sa Camarines Sur na siyang pinakamataas na heat index sa bansa. Nangyari po ba ito o umabot lamang sa anong temperatura ang naitala? Ngayong araw po ay nakapagtala lamang po kami ng 44 degrees Celsius kanina pong alauna ng hapon. 44. So maliban po sa Camarines Sur, anong mga probinsya pa sa Bicol Region ang nakapagtala ng mataas na heat index ngayong araw? Ngayon po ay nakapagtala po ang mga kasamahan natin sa probinsya po ng Catanduanes ng 46 degrees Celsius na heat index po kaninang alauna din po ng hapon. Ayun, mas mataas yung sa Catanduanes. Sir, ano po ang mga posibleng maging epekto nito sa mga tao, hayop o kapaligiran? Kapag mas mainit po yung panahon, ay mas affected po yung ating mga kababayan sapagkat mas mataas po yung heat index. Bale, mas mararamdaman po nila yung madaling pagkahina, heat cramps at mga probable din po yung mga heat strokes po natin na mararamdaman sapagkat nasa danger category na po tayo ng heat index. Opo, sir, sa mga susunod na araw po ba, ano po ang inaasahan natin sa mga maitatalang temperatura sa probinsya at hanggang kailan po mararanasan ang peak ng init ng panahon? Sa ngayon po ay nasa El Nino phase pa rin po tayo, which is March, April, and May. So, asahan po natin na hanggang Mayo ay mainit pa rin po ang ating mararanasang panahon at mga alinsangan po. Mga nararanasan po doon ng mga tao na nandyan po sa cities or urban areas, aabot po sa 1 to 3 degrees Celsius po ang mas nararamdaman nilang init kaysa dito po sa natural covers na meron po tayo ngayon. Alright, Diyos mabalos po, Sir Ian Neil Nunez ng Pag-asa, Camarines Sur. Mga kapuso, sarong low pressure area ang pigmo-monitor ngunyan sa luwas kan Philippine Area of Responsibility. Sigun sa Pag-asa, hababa ang tiyan sa kaining maging bagyo asin sa ditman ang posibilidad na maglaog ini sa PAR. Alagad ang trough o extension kan LPA nakakaabot sa pirang parte kan Mindanao. Kasabay kan pagdanay kayan ang ridge kan high pressure area asin easterlies na madaraman giraray nin mainit na panahon sa dakulang parte kan nasyon. Basado sa datos kan Metro Weather, hababa ang tsyansa nin uran sa dakulang parte kan Bicol Region, apwera na sana sa Camarines Sur asin mas bate. Kaya sa mga kapuso niyatong Bicolano, sa mga nasambit na lugar, magandam po kita. Mantang may posibilidad man nin uran sa iba pang parte kan nasyon, urog na sa Mindanao. Malipot na tubig, preskong lugar na mayo nin signal, perfect daa para sa mga gustong mag-bonding with family and friends, ngunyan na tig-init. Pasyarantayan sa istorya ni Jessica Calino. Hali sa Barangay Triangulo, amay na nagpasiring ang grupo na ini sa Barangay Carolina. Nganing aprobitsaran ang overnight camping sa River Camp Garden na ini sa Sitio Yabu. Naagihan na daakan siklistang si Michael tuyong nagkakarera ang signage kan River Camp sa luwas asin na intriga sa itsura kaini. Kaya sa 9th birthday kan sa iyang aki, pigmaot niyang i-explore ang lugar, kaibanan ang pamilya asin barkada.
Gusto ko po siyang maano sa nature. Terminal lang po kayong cellphone, arugan, tapos mga gadget. So gusto ko siyang maano man ng nature, ma-enjoy niya. Mayunin signal sa lugar, harayo man sa maribok na kasentrohan. Kaya perfect daaini sa overnight camping and bonding. Hali sa Malabsay Falls ang tubig na nagbubulo sa salog na ini. Pag-abot sa puro kung sa 12 feet daan rarum, igwamanin lubid na dagdag adrenaline sa paglambitin antes na maglukso sa malipot na tubig. Nakaka-enjoy po. Maganda tumalon. Ang lamig. Maganda ang ano? Tubig po, fresh. Fresh ang tubig. Dating pigtanumanin maiskan 59 anyos na si Tatay Romeo, an porsyon kan 7,160 square meters na daga na ini. Alaga de isubuot nagtrayumpo, taan daga asidik na. Kaya toong 2022, kan maisipan kan pamilya ni Tatay Romeo na i-develop na sana ini na magin pasaran. Kung ano, so yaon sana, o iyo sana. Kaya sabi ko sa mga customer, kung sakali man, o ay kaipuan, kung magdigdi ka mo, kumplito. May tubig, may ano, inumo na tubig. Mayo pa man kaya nin supply nin potable water sa lugar. Nagsasakdo pa sinda sa sentrong Carolina. Pigaabisuhan man ang mga mabisita na magdaranin sa diring kakanon. Ta sulamenteng pigo o presirnin daan mismong lugar. Igwamanin cottage worth 400 pesos. 20 pesos for kids, as in 30 pesos for adults and entrance fee. As in kung ma-overnight, 100 pesos ang bayad. Alagad kanya-kanya man daranin tent na matuturugan. An pakiulay sa naman kan management. Respeto sa kapalibutan. An mga basura, day pagwara, kunsain man. Kaibanan si Gerald Gandia, Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia. Iniyang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Iniyang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Paghiro sa presyo kan mga produktong petrolyo masabat sa mga motorista sa aga. Mga motorista nag-aagrangay sa padagos na pagmahal sa produktong petrolyo na nakakaapekto na subuot sa saindang kita ngunya na tig-init. Uyan report ni Chris Novello. Sa ibong kan mainit na panahon, tinitiyos ini kan sorbetes vendor na si Abel Asyao. Sa maghapon na paglalako ng sorbetes na lilibot subot kay Nenbuhi asin Iriga City. Madali man na maubusan sa iyong panina alagad na imalik ay magagrangay ni Abel, dinuli sa panagos na pagmahalkan mga produktong petrolyo. Ano po, nababawasan yung kumbaga delensya ng pagtitinda ng ice. Alimbawa, kikita ka ng 700, mababawasan niya. Kasi everyday yung gas ko, 100 per day yun. Siring ni Abel, agrangay man kan tricycle driver na si Jose Velasco Jr. ang pagmahalkan mga produktong petrolyo. Doble angat pasaindaan maluyo sabot na pasaherong unyan nakadaklan sa mga estudyante ang naka-asynchronous classes. Pang-boundary na sa nasubotan sa inginikita sa Aroal daw. Minsan nagsasarong oras. Saan 30 minutes, sarong yan. Depende sa pasahero kung dako lang makaabot, akalarga todos. Parehong gasolina ang ginagamit ni na Jose Asin Abel kung kaya dagdag pasanon para sa indaan liwat na pag-umento sa kada litro kaini. Epektibo kaya sa aga, magkakaigwanin 40 centavos per liter hasta 60 pesos per liter na aumento sa gasolina. May rollback naman sa kada liter ng diesel as in kerosene na 60 centavos hasta 85 centavos per liter. Susug sa Energy Department ang palagos na paglangkaw kan mga produktong petrolyo. Epekto ka nagpapadagos na geopolitical conflict sa Middle East as in halalangkaw na demand kainis sa China as in sa US. Pinabantayan man ang magiging epekto kan impact sa merkado, kan kariribukan sa pagultanan kan Israel as in Iran. Kaibanan si Jovel Ubiso, Chris Novello, Balitang Bicolandia. Tanganing malikayan na kan mga paraoma ang pagbalad nin inaning paroy sa mga tinampo na kadalasang problema sa probinsya ng Catanduanes. Nagtao ang DOST Catanduanes nin mga portasol o portable solar dryer sa duwang agrarian reform beneficiaries kandar Catanduanes. Ang sarong unit igwang 10 hasta 12 trays kung sa inkayang magbalad nin 5 hasta 8 sako nin paroy. Pwede man ining gamiton sa tahaw kan umahan asin malilikaya na mahaluan nin foreign objects ang paroy arug kan mga bato o gapo na kadalasang nangyayari tuyong pigbabalad sa mga tinampo. Padagos man ining imomonitor kan ahensya, tanganing maaraman kung epektibong gamiton.
And kasong magtrayumpo, madagdag pa ang ahensya nin ibang units para sa iba pang paraomas sa probinsya. Pwede nila itong magamit para sa pagdadry ng palay. Mas ano kasi siya, comparing kung idadry mo sa concrete, no? Which is yung naging practice dito sa atin, dinadry sa gilid ng mga kalsada. Mayaman ang Bicol Region sa mga puunin pili, kaya kadakol ng mga produkto ang gibos sa pili na talagang pigu-orgulyo sa rehiyon. Alagad na nganing maski ang mga pili shells, mapakinabangan sa Rung Padre de Pamilya sa Banwaan Can Vincent's Camarines Norte ang pinurbaran na gibuhon ining panggatong. Magayon asin makusugsubuot ang kalayo na napuproducir kaini, kaya magayon gamiton sa pagluluto. Apwera sa mga pili shell, pigkukuaman ang mga uring nagikan digdi asin piglulubog sa tubig para gibuhong biocharcoal na pwedeng giraray gamiton sa pagluluto. Magkapirang beses naman ining pigpabisto sa publiko sa paagi kan manlaenlay na trade fairs sa probinsya. Wala sa kanilang puro, huwag hayaang maabot at nang magamit ng tunuli. Huwag hayaan na mag-emit ng carbon dioxide at carbon monoxide at gamitin din. Nasa 10 halipot na mga pelikula na parte kan Bantayog Film Festival ang pigbida sa Sarung Sinehan sa Banwaan kan Daet Camarines Norte. Tampok digdi ang manlaen-laen na tourism destination sa probinsya. Igwaman ni nagpahiling kan istorya o ang mga pinag-agihan kan mga tao kan nakaaging mga panahon. Mahaloy ang palabas kan mga pelikula hasta sa Abril 21 asin igwaman ni nagahalat na onra asin premyo sa mga ini. Apera sa pagpapausuwag kan turismo, naglalauman ang mga otoridad na mas madidiskubre pa ang talento sa pag-arte kan mga taga Camarines Norte. 400 na pidasong Rubik's Cube na koleksyon kan sarong 18 anyos na estudyante sa Ragay Camarines Sur sa iyang pigagamit sa paggibunin mosaic art asin portrait kan mga personalidad. Bistunta siya sa istorya ni Jessica Calino. Satisfying dalanon, urug na ko nabibilog na ang mga lalawgon kan manibaybang personalidad. Local as in international artists na pigigibuhan in portrait kan 18 anyos na si Julia kan Barangay 4 Ragay Camarines Sur. Alagad ba kung ordinaryong medium of art ang gamit ni Julia sa iyang mga obra kundi ang 400 niyang koleksyon ni Rubik's Cube. Usually it takes 2 to 3 hours straight po para makabuo ng isang Rubik's Cube mosaic using 400 pieces na Rubik's Cube. Bali yung process po niyan, naghahanap ako ng parang reference picture tapos ginagenerate ko yung pictures to pixels. 2022 kan puunan niya ang pag-ibon ng Rubik's Cube Mosaic Art. Ang pinakaenot niyang nabilog na portrait, ang lalawgon ni Hesus Kristo. Labibinding artworks naman daaan sa iyang nagibo gamit ang medium na ini. When I was in grade 6, dun po nagsimula lahat kasi yung parang kasagsagan po na ng Rubik's Cube talaga. Yung teacher namin, tinurukan kami ng Rubik's Cube. I find it interesting po. So, yun yung hiniling kong gift sa Christmas po nung December. So, inatil ko mag-isa sa... Tigpo-post ni Julia sa social media ang sa iyang mga artwork, asin ang proseso kan pagbilog kaini. Kadakol man daan na uugma, asin ay interesa sa iyang mga gibo. Alagad labi pa sa epekto kaini sa ibang tao. Takula man daan na itabang sa iya kan pagkriar niya ni Rubik's Cube Mosaic Artworks, mas naging kumpiyansaman siya sa iyang sadiri. Kung babalikan ko po yung dating ako, medyo malayo na rin po kasi nakaka-talk na ako sa public, ganun. Tapos hindi na masyadong nahihiya. Plano ni Julia na i-level up pa to 600 pieces of Rubik's Cube ang magamit niya sa iyang artworks. Asin naglalauman siyang dakol pa ang may interes na purbaran man ang siring na form of art. Ini si Jessica Calinog, Balitang Bicolandia. Mga kapuso, mapuuna ang bagong proof of purchase promo kan GMA, ang Kapuso Big Time Panalo. Mga parabakal o sari-sari store owners ang pwedeng magpadaranin entries asin may chance na mangganan nin dakulang mga papremyo. Over 8 million pesos ang ipapanao
kabale na ang duwang 1 million pesos para sa maswerteng parabakal as in sari-sari store owner sa Grand Draw. Dapat man antabayanan ang dance music video kan network promo kaibanan ang mga matitibay na athletes gikan sa mga member schools kan NCAA. Unofficial sending of entries mapuun sa Abril 27 asin madurar hasta July 5, 2024. Apero sa participating Mercury Drug Branches, GMA Regional TV and Radio Stations, pwede naman maghulog nin entries sa select outlets kan Pure Gold nationwide. Mag-ingat po kita sa fake news, fake Facebook accounts or scam text. Magantabay sana sa GMA o magbisita sa official Facebook page asin microsite kan GMA promos para sa complete mechanics asin announcements. Madadalan ang episode na ini asin iba pang pinakahuring lokal na bareta sa official website kan GMA Regional TV, www.gmaregionaltv.com. Pwede man kamong magbisita sa sumuyang official YouTube channel, GMA Regional TV asin i-click ang subscribe button para sa pinakamaiinit na bareta hala sa man-iba-ibang rehiyon. Mabalos sa mga kapusong Bicolanong nagantabay, magin sa mga kapuso nyato abroad. Ninhuli ta sa GMA Regional TV, Local News Matters. Asin yan, ang pinakadakula asin mainit na bareta sa Kabicolan. Ako si Kate Dalovieres, kami ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia, bilog na pwersa para sa mas dakulang misyon asin mas mahiwas na pagserbi sa nasyon.